KTM RC 390 nació en Europa, pensada para la pista, pero con licencia para la calle. Es la evolución natural de la serie RC, donde cada milímetro respira velocidad y precisión. Con su motor de 373 centímetros cúbicos, entrega una potencia brutal para su peso. Su chasis ultraligero, suspensiones WP y frenos Vibre la convierten en una auténtica arma en curvas. Diseño aerodinámico, luces LED, tablero TFT y embrague antirrebote, esta moto no compite, domina. RC 390. No necesitas más cilindros, necesitas más agallas. ¿Estás listo para pilotarla?